Өрөгөй үҥкүүтүн түһүлгэтэ буолбут алыптаах ырыа алаата аатырбыт, кэрэ эйгэ дьиэтэ дэппит, эдэр эрчимнээх саастарбыт сорҕото буолбут Уус Күөлүнээҕи Сандал сынньалаҥ киинин оччотооҕу остуоруйатын быыһын сэгэтэн, кэрэ кэмнэри эргитэ ахтан-санаан ааһыаҕыҥ. 1955 сыллаахха икки курбуһах холбоһон бөдөҥсүйбүт Булганин аатынан колхоз буолбуттара. Колхоз киинэ Уус Күөлүгэр быһаарыллыбыта уонна улахан капитальнай тутуулар былааннара бигэргэтиллибитэ. Онно биир бастакынан саҥа кулууп тутуута буолбута. Ити сыл күһүнүгэр субуотунньук күһүнэн кулууп акылаата түһэриллибитэ. Бырайыагын уонна чөртүөһүн колхоз прораба Пестряков Николай Дмитриевич салалтатынан оҥоһуллубута. Тутууну нэһилиэкпит дэгиттэр ууһа, сэрии ветерана Протопопов Порфирий Иннокентьевич маастардаабыта. Бу тутууга нэһилиэк уһанар дьоҕурдаах эр дьоно сүгэ эрбии тутан, сааскы хатан дьыбарга, сайын уоттаах куйааска кулууп дьиэ тутуутугар күүстээх үлэҕэ туруммуттара. Тутааччылар сыралаах үлэлэринэн, салайааччылар сөптөөх салайыыларынан Бөһүөлэкпит килбэйэр киинигэр 1956 сыллаахха Өрөгөйдөөх Улуу Өктөөп бырааһынньыгар сэтинньи сэттэ күнүгэр ыраахтан угуйар уоттаах саҥа кулууп аанын аспыта. Бу оччотооҕу кэмҥэ оройуоҥҥа суох улахан, киэҥ-куоҥ, сырдык 200 миэстэлээх балконнаах кулууп этэ. Бастакы сэбиэдиссэйинэн Кульпросвет оскуоланы бүтэрбит Ушницкая Анастасия Матвеевна үлэлээбитэ. Кулууп дьиэтэ дьон киэһэ аайы түмсэр, дакылаат, лекция истэр, оонньуур, көрүлүүр, киинэ көрөр дьиҥнээх культурнай, сырдатар киининэн буолбута. Уус-уран самодеятельноска күнүскү күүстээх үлэ кэнниттэн нэһилиэнньэ бары араҥата актыыбынайдык кыттара. Ол курдук Лоокуут уонна Ньургуһун драманы ситиһиилээхтик туруоран гастроллаан биһирэбили ылбыттара. 1956-57 сылларга уус-уран самодеятельноһы көрүүгэ оройуоҥҥа бастакы миэстэни ылары ситиһэн, тыа кулууптарын үлэтигэр улахан хамсааһыны оҥорбуттара. Бу кэмҥэ үгүстүк гастроллааннар 7000 солкуобай харчыны киллэрэннэр кулуупка саҥа таҥас-сап буларга туттубуттара. 1957 сыллаахха республика үрдүнэн тыа сирин кулууптарын көрүүгэ Уус Күөлүн кулууба үчүгэй үлэтинэн үтүө холобуру көрдөрөн, Саха СССР Верховнай Советын Президиумун Бочуотунай грамотатынан наҕараадаламмыта. Ити сыл сэбиэдиссэй Анастасия Матвеевна культура үлэһиттэрин Москваҕа буолбут Бүтүн Союзтааҕы сүбэ мунньахтарыгар кыттар чиэскэ тиксибитэ. 1967 1979 сыллардаахха кулууп сэбиэдиссэйинэн Аммосов Иннокентий Иннокентьевич үрдүк таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. 1969 сылтан худрук штата көрүллүбүтэ. 1976 сыллаахха ССКП 25 съеһин көрсө оройуоннааҕы ыччат фестивалыгар бастакы миэстэни ылары ситиспиттэрэ. 1979 сыллаахха Курбуһах кулууба бастыҥ үлэлээх кулууп диэн дипломунан наҕараадаламмыта. Уус Күөлүн кулуубун умнуллубат өйдөбүнньүгүнэн элбэх киһи кыттыылаах аатырбыт улахан драмалары, пьесалары Ини-бии, Чуумпу кытыл, Айаал, Күкүр Уус, Ситим быстыыта, Сайсары туруорбуттара буолар. Ити драмалары көрөөччү үрдүк сыанабылын ылалларыгар 1968 1969 сылларга интернат-оскуола учууталынан үлэлээбит биллиилээх артыыс Петр Петрович Пестряков уонна 1980 1981 сылларга учууталлаабыт айылҕаттан талааннаах туруорааччы режиссер Николай Константинович Окоемов улахан үтүөлээхтэр. Саҥа кулууп дьиэтэ үлэҕэ киирбитин кэннэ Уус Күөлүгэр аан бастаан киноустановка үлэлээбитэ. Онно кини механигынан Протопопов Иван Порфирьевич 1962-1973 сылларга Бурнашов Сестик Петрович. үлэлээбитэ. 1969 1995 сылларга Винокуров Иван Федорович, онтон 2002 сылга диэри Карманилов Михаил Павлович үлэлээбиттэрэ. 1991 сылга кулуупка хапытааннай өрөмүөн үлэтэ ыытыллыбыта, эбии пристрой тутуллан үлэлиир хостор, 122 ыала 3 квадратнай метр республикаҕа суох улахан сыана баар буолбуттара. Акылаата уларыйан, фойе уонна көрөөччүлэр ол олорор саалаларын истиэнэлэрэ бэс маһынан тупсарыллан сааллыбыттара. Итини Местников Петр Иннокентьевич салайан үлэлэппитэ. 1983-84 сылларга оройуоҥҥа ыытыллар үгүс фестивалларга, көрүүлэргэ 45 киһилээх хуорунан кыттан элбэх хайҕалы ылбыттара. Уус Күөлүн кулуубун үҥкүүһүттэрэ оройуон хас да төгүллээх дипломаннара, лауреаттара буолбуттара. 1985 сылга үҥкүүһүттэр бөлөхтөрө салайааччы Ермолаев Анатолий Петрович «Танцует Якутия» республикатааҕы күрэххэ лауреат буолары ситиспиттэрэ. Бу кэмнэргэ агит-биригээдэлэр, түөлбэнэн үлэ күүскэ сайдыбыттара. 1987 сыллаахха Гуляева Елизавета Петровна директордыыр кэмигэр кулуупкаан бастаан ВИА тэриллэн оройуоҥҥа биһирэбили ылбыта. Оччолорго үчүгэй байыныы суох эрдэҕинэ ырыаны эмиэ доҕуһуоллууллара: балалайкаҕа, гитараҕа, мандолинаҕа. Вера Еремеевна Бурнашова, Степан Петрович Бурнашов, Мария Николаевна Бурнашова, Анастасия Михайловна Копырина, Мария Михайловна Охлопкова, Малгин үчүгэйдик оонньууллар этэ. Хомуска Егор Егорович Местников, Петухов үчүгэйдик оонньууллара. Местников Федор Егорович оройуоҥҥа республикаҕа тиийэ биллибитэ. Кулуупка аан бастаан баяниһынан Ховров Иван Иванович, Васильев Василий Романович самодеятельность кыттааччыларын быһыытынан сылдьыбыттара. Культура дьиэтигэр аккомпаниатордарынан Амосов Семен Семенович, Немков Сергей Владимирович, Алексеев Егор Иванович үлэлээбиттэрэ. 1990 сыллаахха культура түөлээх үлэһитэ Егорова Александра Ивановна ананан кэлэн сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. 1991 сыллаахха оройуон үрдүнэн тыа кулууптарын икки ардыларыгар ыытыллыбыт социалистическай куоталаһыыга Уус Күөлүн кулууба сыл түмүгүнэн бастакы миэстэни ылбыта. Фестиваллары самодеятельноһы көрүүгэ прикладной искусствоҕа мастан, туостан, тимиртэн, муостан уонна да атын материалтан оҥоһууга арааһы тигэн оһуордаан оҥорууга, уруһуйга, оройуоҥҥа атын нэһилиэктэртэн үксүтүн бастаан кыайыылааҕынан тахсар этилэр. Норуот маастардара Амосов Егор Егорович, Васильев Григорий Николаевич, уустар Копырин Николай Николаевич, Амосов Степан Семенович, Амосов Андрей Андреевич, уран тарбахтаах тарбахтаах иистэнньэннэр Амосова Елизавета Николаевна, Ульяна Васильевна, Феврония Васильевна Пестряковалар, Пестрякова Христина Иннокентьевна, Прибылых Надежда Михайловна, түүлээҕи тигээччи Сакварс Евдокия Иннокентьевна үлэлэрэ республика быыстапкаларыгар ситиһиилээхтик кыттыбыттара. 1992 сыллаахха культура дьиэтэ диэн аата уларыйан Уус Күөлүнээҕи Сандал сынньалаҥ киинэ диэн ааттаммыта. 1995 сыллаахха Уус Күөлүн кулуубун үҥкүүһүттэрэ улуустааҕы фестивальга битии үҥкүүнэн лауреат аатын ылан оройуоннааҕы Кыайыы биэһин сылын юбилейнай ыһыаҕын аһар чиэскэ тиксибиттэрэ. Үҥкүүнү Самсонова Маргарита Прокопьевна, Сухонина Зоя Серафимовна, Копырина Ариадна Васильевна, Черноградскай Василий Алексеевич, Оконешников Иван Ильич, Окоемов Петр Павлович, Габышев Егор Егорович уонна да атыттар кыттыбыттара. 1997 сыллаахха улуустааҕы драм коллективтары көрүүгэ тиэтэйбит драманы туруоран режиссер Окоемов Николай Константинович үһүс миэстэ буолбуттара. 1997 сыллаахха Дьүөгэ дьахталлар Дуораан эр дьон ансаамбыллара тэриллибиттэрэ. Дуораан эр дьон ансаамбыла элбэхтэ нэһилиэк чиэһин көмүскээбитэ. Республикатааҕы конкурстарга кыттан хас да төгүл лауреат, Гран-при ааттарын ылбыта. 2001 сыллаахха Саҥа үйэ бастакы ыһыаҕа диэн улуустааҕы конкурска Курбаһах нэһилиэгэ бастакы миэстэни ылбыта. Онно Арчы дьиэтиттэн олоҥхоһут ыҥыран таһааран кулууп специалистара Винокурова Елена Николаевна, Аммосова Анастасия Ивановна аан бастаан олоҥхо туруоруутугар холоммуттара. Нэһилиэк олохтоохторо бары биир өйгө-санааҕа киирэн, түөлбэлэринэн ас-таҥас быыстапкатыгар, түһүлгэ көрүүтүгэр, онтон да атын күрэхтэргэ сүрдээҕин. эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан кыттаннар уопсай кыайыыбыт буолбута. 2008 сылтан кулууп юридическай сирэй буолан ыытар үлэтин хайысхата эбиллибитэ, эппиэтинэс улааппыта. Сынньалаҥ киин специалистара мероприятиелары, куруһуоктары үлэлэтии таһынан муниципальнай уонна государственнай целевой программаларга утумнаахтык кыттар буолбуттара. 2010 сыллаахха Сандал сынньалаҥ киинин специалистара улуустааҕы целевой программаҕа кулууба олбордааһыҥҥа, көҕөрдүүгэ, сынньанар сири оҥорууга проект суруйан 100 000 солкуобай гран ылан кулууп тас көстүүтэ тупсарыллыбыта, түннүктэрэ стеклопакекка уларытыллыбыттара. 2011 сыллаахха кулууп 55 сыллаах үбүлүөйүн көрсө ис өттө гипсокартонунан обшивкаламмыта, аныгылыы оҥоһуллубута. Специалистар үлэлиир кабинеттара, нэһилиэнньэ сынньанар хоһо, кафе, оҕолор уонна эр дьон ырыаҕа дьарыктанар хосторо саҥардыллан, сырдыы-кэҥии түспүттэрэ. Внебюджеты киллэриигэ күүстээх ирдэбил турбута. Киирбит харчынан ноутбуктар, оргтехника, оборудование, светомузыка, таҥас-сап ылыллыбыта. Ону таһынан, бюджекка көрүллэр үп аччаан киллэрии харчынан тэрилтэ бары кыһалҕатын бэйэтэ быһаарынар буолбута. 2016 сылтан кулууп дьиэтэ аварийнай туруктаах буолан көтүллэн спортзал дьиэтигэр эҥэрдэһэн үлэлии олорор. Билиҥҥи коллективы Нафанаилова Сахаяна Константиновна салайар. Дьоҕус коллектив нэһилиэккэ ыытыллар культурнай тэрээһиннэри эрэ ыытыынан муҥурдаммакка, кулууп иһинэн араас хайысхалаах түмсүүлэри, куруһуоктары үлэлэтэр. Улуус, республика таһымнаах көрүүлэргэ, быыстапкаларга ситиһиилээхтик кыттар. Нэһилиэккэ ыытыллар үтүө дьыала акцияларыгар, субуотунньуктарыгар туора турбакка барытыгар кыттыыны ылан нэһилиэнньэни көҕүлүүллэр. Күндү нэһилиэк олохтоохторугар баҕарыа этибит чэгиэн туругу, этэҥҥэ буолууну, бэйэбитин, чугас дьоммутун харыстыаҕыҥ, туох барыта ааһар, араҕар аналлаах, онон сотору кэминэн кулууп дьиэҕэ ыллыы-туойа, үҥкүүнү оройуттан тута мустуохпут диэн эрэнэбит.